Claramente cu si, Marco. Anteriormente caba m'a elabora cu bo riba e aspecto di enseñansa. Caminda cu m'a indica bo cu bayendo bek Aruba nos por cuminsa pa mehora y asina duna oido berdadero na locual cu e studiantenan a haci peticion riba dje, locual pa nan por haya un informacion mas concreto y riba un structura mas continuo ku nan a preferá pa ta un aña promé ku nan yega Hulanda pa asina nan por haya informashon real pa tur loke ta enserá ora ku nan bin biba aki na Aruba pa asina bo por mitigá e shòk ku nan ta haya pa lokual ku ta e kultura. Tambe nan a indiká e un otro problemátika kaminda ku nan ta bisa ku ora ku nan ta haya nan mes konfrontá ku problemanan mental, hopi biaha nan no tin un vangnet pa e por yuda nan ku esaki. Dus mi ta mi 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 ta hañ'el e tòg di lamentá mi ke sa mi a trese biaha pasá kaba, Marco, ku den nos komishon no tabata tin ningun studiante for di Aruba. Despues mi por a komprondé di e 25 studiantenan ku a presensiá e dia ei ku nos tabata tin un interkambio kaminda ku nan a a a kompartí nan preokupashon. Ku nos ku ta dos studiante so tabata for di Aruba, kual ta di lamentabel no, pasobra si bo kohe verhouding bo tabata tin di tres isla di Caribe praktikamente, anto kuater isla di Caribe, pasobra bo tabata tin studiante di Ceiba tambe ku tabata den e grupo, anto praktikamente esun di Aruba tabata den minoria. Pero banda di enseñansa tambe Marco ta sumamente importante lokual ku por a eksperensiá riba e merkado soshal kaminda ta yuda esnan ku ta kai den e bo ta bisa ta kai den e área di pobresa, anto nan ta hasi el en un forma mas dirigí, nan ta hasi el en un forma kaminda ku e personanan aki berdaderamente por haña no solamente e voedselpakket ku nos konosé aki na Aruba, Pero tambe nan ta haya otro ayudonan, estimulashon kon por yuda nan pa nan por buska trabou. Problemátikonan ora ku nan por ehèmpel nan ta den un situashon debí na un problema fiskal, tin persona ta yuda nan ku esaki pa asina nan por entregá òf dien in un bezwaar kontra esaki. I tambe nan ta haya otro aspektonan, por ehèmpel si nan tin mester di un aspekto sikológiko pa yuda nan òf si nan mester siña kon pa presupuestá. Dus e ta mucho mas amplio. Y tambe nan ta haciele di un otro forma, e tabata claramente Aruba ta kleinschalig, dus e ta bira un poco mas dificil, pero awor aki nan ta enfocando mas tanto riba kico cada persona tin mester, no? Pasobra berdad bo ta haya cu e hendenan di menos recurso hopi biaha banda di esaki, tambe nan tin un of otro enfermedad, anto un voedselpakket tur ta haya mesun cos. Dus akinan atrobe ta haci un peticion pa comercio. Si komersio lo por yuda den e aspekto aki pa asina nos por yuda nos hendenan. Tambe nos a bai nos a haya un presentashon tokante pobresa. Pobresa praktikamente ta un aspekto ophetivo, pero e parti hopi importante di esaki Marco ku nos no por mira pobresa solamente for di un konstelashon familiar. E ta diferensiá di famia pa famia. Si e ta konsistí di un famia, si e ta konsistí di mas ku un famia, nos tur sa di e bestaansminimum. Pero banda di esaki no solamente e bestaansminimum ta importante, pero bo tin ku kategorisá tambe e pobresa. Pasobra kisas no ta tur persona tin mester di e mesun ayudo pa asina nan por kumpli ku lokual nan tin mester básiko, nan tin mester pa proveé nan mes básikamente, kisas tin persona tin mester di mas i tin hopi trabou pa hasi Marco i mi ta kere ku práktikamente akinan bo ta haña un panorama hopi mas amplio, ami no kier keda sin papia riba esaki. Tambe nos a presensiá un proyekto ku a kuminsá ku awor aki nan ta trahando riba dje kaba den 15 stad kaba aki na Hulanda kaminda nan ta yam'el wijkkliniek kaminda e adultonan mayor ta ser yudá, no esnan ku tin un enfermedat asina grave ku ta rekerí por ehèmpel un intensive care, pero ta evitá pa e mayornan aki, adultonan mayornan aki por terminá di hospital pasobra a hasi un investigashon i a sali na kla ku hopi biaha ora e adultonan mayor ser interná, mayoria di nan ta muri den un lapso di tempu ménos ku un aña, miéntras ku nan bai den e wijkkliniek bo ta mira ku e resultado òf nan durashon di bida ta muchu mas largu, anto e intenshonnan tambe ta ku. Nan ta, nan no ta mesun kos ku hospital. Hospital ta hopi deprimente, pero den e kaso aki e wijkklinieknan aki no, nan tin un otro ambiente, e ta un ambiente mas hogareño, kual atrobe nos tin ku wak i mi ta kere una bes ku nos ta na Aruba nos lo bai pone atenshon i atendé i wak kon leu nos por yega ku e minister ku ta atendé ku asuntonan di adulto mayor.